Ngasigi warisina isamukta thajaba thambana pandambu phangalli maru oiba paradi ahanbada wakhalbu ngambani mapangi oiba karigumba amabu phangbagidamak wakhalbu aikoina ngamba oigadabani paiba ngamdana leramba uchek magi tongliba usa kaktapadagi paiba haiki uchekna karamna paiki video si mapung phana yenglaga khangani koigi ngaihaki nungaibata pamba wakhalbu thugaiduna punsida lakpa awaba singbu mayoknapagi losing phangani warisi taba matamda wakhalbu amata oina pukning chingsinduna tadrabati sida kari khanganingliba amata khangma ngamloi punsida manglan sagatpatana yade manglan gi damak thabak tawba mathau ta punsida manglan tamba maru oi manglan ga thabak ka punsinbana mai pakpa phangalli aina su warisi khangluraba tungda aigi punsida su ahongba kaya lakle channel sibu like subscribe tawna maru oiba pandam nate punsida asa thamana wakhal da thona hap thaunana pandambu mapung phahalli hakchang phana leiba natraga pandambu mapung phanbada isamukta thajaba maru oi isamukta thajabagi loksing semdu wakhalbu pandamga sanjinaduna leptana thabak tawduna punsibu hongdokpa isada thajadababu manghanduna choidana mai pakpa phangi Gautam Buddhabu thajadaba misingna video sibu yengbiganu maramdi warisi Gautam Buddhagi punsi warini nongma numit ama ayuk anganbada khunggangda leiba Ashok ko pakhang macha ama yamna losing deba monk amagi manakta laklamni Ashokna hai monk aigi wakhal thajadabana koisinduna lei ai isamakpu thajaba ngamde aina karigumba thabak ama toramdaida isagi pangal losingda hanjan hanjana thajadabagi isamakta wahang hangi aina khalli ai karigumba mai pakpa ama phangbagi pangal losing leite aigi pandam aingondagi yamna lapna leibugum khalli aina kayara kharna honarabasu ai thajade pandam dubu aina phangba ngamgani aina karigumba ama haurabadi isada thajadaba wakhalna mang khakhatpa ngamdaba leisinduna leiba oi phire pumbada thajadaba poi yungi misingna aigi wakhal thawat pinaba hotni makhoina hai nangna phangningliba pandam adubu phangbagi nangonda karisu awatpa leite nang matik chai adubu makhoina aigi pukning kayarak thawatlabasu ai isada thajaba ngamde aingonda awatpata oina khalli aina karigumba achauba natraga karigumba thabak amabu mapung phana tawnaba honabada ai mapung phana tawba ngamgani ai pandam sibu tawbagi pangal losing lei ai tawba ngamgani adubu thabak tubu tawba hawbagi matam yarakpada isada thajadabana aibu chetna punsilli aigi wakhal akibana thalli loirakpada ai maithiba oi mayamna aigi maithibabu uraga aibu ikaiba pi mayamsi thengnaba matamda ai isabu amuk hena apikwa wakhal khalalli sigumba wakhal sidagi ai nanthokpa ngamdaba oina isabu phangnei Ashokna isada thajaba ngamdabagi hainabi karamna mahangani isada thajabagi hainabibu karamna chawkhatangani haina mong tahangi mongna yamna munna Ashokki wasing tai maki ing tappa mongda losing yamna leina urami ngaihak tumin leiruraba tungda monkna Ashokta hairei monkna hai nangna mapalgi oiba punsida ahongbu purakninglabadi ahanbada isagi nungi wakhalbu hongdokpa mathau tagani mapalgi oiba punsida thengnariba awabasinga mayoknaribadu ekhoigi nungi oiba akiba thajadabasinga changdamnabada yamna apikba oi ahanbada wakhalbu hongdokpana karigumba amabu maikai chumna pangthokpa ngamgani losing leiraba monkna makhatana hai karigumba thaba amabu mapung phana loisinbagidamak wakhalbu ngamba mathau tagani isamakta thajadana atopna thajahanba ngamloi matam pumbada ningsinggadabadi atopna naonda thajaba thajadaba isamakta thajaba punamuktagi maru oi mayamna naonda thajadrabasu wakhalsida isana ai karigumba achauba ama tawba ngamgani haiba wakhalsida thajaduna leirabadi supnatagi isara thajabatana nangi manglanbu asengbu pusido hongdokpagi pangal lei aikhoi miyoibada atopa jibaga banadaba pangal amakhak lei thajabagi pangal sina aikhoina malem sibu karamba mawongda yengani haibagi lambi tai mi puno masa masagi punsidagi yengningba mawongda punsibu karamna thajagani masa masagi lambi semjaba yai thajabasina punsibu isamakta thajaba natraga isamakta thajadaba mai pakpa maithibagi maruga machal ama oi aikhoigi wakhalna maikai amada sengna khangba ngambana mai pakpa miyamna khangnaba mingchatleba misak ama semi isamakta thajadaba bu thugaibagi mongna Ashokta wari ama li ningthau ama lerami magna uchek macha anikak lerami uchek bu paiba tambinaba mi amakhak thamlammi numit kharani matungda uchek macha amadi nongthakta nungaina paidi ani suba uchek macha aduna makondagi lengdana lerami uchek bu paiba tambinaba ngak senma nupadana kyara khonei machinjak bijaduna uchek kumna khongduna sita sunatana uchek ki makon semleba pambiduda nomduna fi khonarami adubu ani suba uchek tudi lengba tawdana makonda napsinduna lerami maki masago sandokpagi apamba poklamde honagasu thoramde numit ama ningthauna uchek anidu paiduna leiba ubada anga popoklammi ningthauna uchek pungak semna nupaduda hangi
Karamna ucek anisi paiba tambikhibano? Ahanbada ucek amakhaktama pairami adubu anisuba ucek sidi kaidongda paikilabani. Ningthauna hangi karamna anisuba ucek sibu paiba tambikhibano? Ucek senabaduna khumlai. Aina kayara khanna payanaba honakhi. Adubu anisuba ucek paiba sungam ngamlamde. Numit ama aina magna phamliba usadu kaktalaga thamki. Sigi tungdadi tapna tapna anisuba ucek sina paiba tamki. Warisi hairaba tungda losing leiraba mongna momon minok amaga loinana asokta hai. Chap manana aikhogi maraktasu mi kharana sigumna punsi hingi. Ucek tuna maki makonda napsinduna leibagum. Mi kharana akiba thajadaba masagi atan babu thadokana napsinduna lei. Makoina masada haji ai karigumba masak naiba pandam ama tawbada matik chade. Makoina mamangda khong thangdoktuna karigumba ama tawbada masamakta tawdanaba thingjai. Misak kharana khalli mai pakpagi wakal khanba amadi asa thambatana mai pakpa phangi. Adubu thabak tawdana asa thambatana ahangba wakal natana atai karisu phangba ngamde. Tasengna nangna karigumba achauba ama tawbada matik chai khallabati nangna thabak tawduna khudam piba mathau tagani. Khudong chadaba singbu mayok nagadabani. Thajadaba singgi wang lana chatkadabani. Asumnata nangna isagi asengba thauna pangal lawsing khudong chawu khangba ngamgani. Ningsinggadabadi mai pakpagi wakal sagatlaga atan bana namthaduna thamba wakhalbu wahanba oina thokani. Manglanda thabak tawdrabadi tapna tapna manglangi lambida seranana chatpa tengnagani. Punsigi awaw matam lakpa matanda ayamba mising wakhalbu phattaba khanduna chatlaidaba lambida chatli. Matang asida magna masabu pangal yaudaba misak amagum thamni. Punsibu mamai chumbinaba leitaba hi amagum matang sida mak masamaktasu natana atopada loinana taibang mapuna sembirakpa loiba naidaba pangal lawsingbusu thajaba thamba ngamlakte. Thajaba mahankhi matang sida misak amagi mafamda lambi ani khak lei. Ahanbada ngammaroi haiduna tokthokduna maithibu thajaduna masaga chang tawduna chang naiba mafamdudagi hena kakhatpa ngamdaba oi. Anisubada awaba singdagi mamang kaba ngammi awababu kanthokpa ngammi. Punsigi alotpa wahangsingi paukhum thiba manglangi damak thabak tawduna punsida awaba kaya laklabasu tanthokpagi lambi soidan lei haiba thajaduna lambi anisi natana ahumsuba lambi leite. Afaba wakal khanbana wakalna masa mathongta khudong chabasing puthokpa haurai. Oiba yaba khudong chabasingbu puthokpa ngammi punsigi awabasingbu likthanba ngammi. Ona tainana phattaba wakalna wakhalbu apikpa wakal khandana sonthahanba sigumba matangda karigumba phirep lawbana mai pakpa phangde chumna thabak ama hauba ngamde. Maramsina aikhoi wakal phattaba khallabadi hanjan hanjana asoibasing tawduna lei. Maki honajamal seranaba lambida puduna chatli. Matang sida mangonda karigumba awatpa leibana makpo karigumba ama tawba ngamdaba oina masamapu thajaba pokhanjai. Aikhoigi wakal khanbagi pangal lawsing loiba naidaba oi. Wakal amata oiba amadi wakal hongdabagi hainabina achauba manglanbu asengma mai pakpa oina onthokhalli. Nangna pandamgidamakta wakhalbu amata oina thamduna pandamgidamakta wakhalbu amata oina thamduna ai simak phanggadabani. Simak aina pambaduni khanduna aina soidana phangani thajaba thamlabadi nangi wakalna pandambu asengba oina lawrpa horakani. Wakalna nangi hakchang pangal lawsingbu pandamdugi lambida puduna chatpa horakani. Adubu aikoina pandambu ngaihak leitana hongdokpana isamagu panthung yauredaba maikaida puduna chatkani. Kaidonungda mang kaba ngamdaba kaidonungda panthung phangdaba oigani. Nangi wakalna karigumba amabu pukning changna ningba natraga wakal makal khanbagi hainabina nangi lakadaba pusigi mawong semgani pusida mai pakpa maithiba oihengani. Pandambu phangbagidamak tasengna thajaba ngamlabadi thajabana asengba onthokpa ngamgani. Adubu nangi wakalda thajaba yaudrabadi isamakta thajaba ngamdrabadi loiba naidaba pangalda thajadrabadi kawroidaba amana nang maithibagidamak sem satuna leigadabani. Maithibagi yamna achauba maramdi isamakta amadi prakritigi pangalda thajaba ngamdaba pusida phattaba wakal lakani. Adubu aikhoina matangsida kari tawri haibasi khangba maru oi. Aikhoina lambi anikak tawba ngammi. Ahanbada nangna ngaihakki oina wakal phattaba khanba yai. Ngaihak leiraga isabu afaba khanbagi ningsinghanba asumna aikhoigi punsigi awaba matangbu lambi thiba ngamangani. Anisubada aikhoina phattaba wakal khanba yai. Phattaba wakalgi mathakta phattaba wakal aduga phattaba punsida changhanba yai. Tapna tapna wakalbu awaba amadi sonthaba makhalgi phattaba lambida puba yai. Wakalsina hakchangbusu yamna aluba awabada tahanba yai. Maramsina ucek ngaksenbana ucekpu pahenbagidamak maki tongliba usa adubu kaktapagum phattaba wakalsingbu amamamta tawduna
ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯃꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯔꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯒ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯍꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯀ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯀ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯊꯕꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒ ꯁꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯣꯡꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯃꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯣꯛꯇ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯨꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯨꯝ, ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯆꯜ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤꯃꯈꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯡꯅ ꯑꯣꯁꯣꯛꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯕꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯁꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏ꯫ ꯈꯦꯠꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯟꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯕꯨ ꯑꯁꯥ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒ ꯇꯤꯟꯖꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯇꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯄꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ, ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯊꯝꯕ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯇꯤꯟꯖꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯊꯝꯕꯅ, ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯐꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛ ꯌꯦꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ, ꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ, ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕꯗꯒꯤ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ, ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯪꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫
Loirakpada maki lalon itikta sendong likna phangli. Nakal amaromda lalonba amana afawa wakalon thamduna thabak tawi. Angna khalli ai afawa wakal thamgani. Thabak phajana sugani. Mai pakpada thajaba thamgani. Mai pakpa soidana phangani khanbada thajaba thami. Sigumba wakal singa loinana atopaga lalon itik tawada. Afawa wakalna atopa mi singa phajaba marolda. Wari sunaba ngammi. Maramsina maki thabak hena chawkatli. Wakal anisina karamna thabak ama khaktada tongan ba mong semi haiba khangba ngamgani. Aikoina mi anibu manaba thabak amada tongan ba wakalna manadaba lambi da chatpa phangnagani. Afawa wakalgi artha mi singa karamna loinai matang matambu karamna sijinai khangbagini. Ayamba mina makhoi khalliba wakalgi matunginna wa ngangba loinaba utli. Karingumba matamda sauna wa ngangani. Karingumba matamda nungsina wa ngangani. Makoina sauraga natraga nungsina wa hairakpa matamda nangondasu yamna sauningba natraga harawa poklabadi isada asonba sakti leibano asumna aikoina tongan matamda karamna isabu utli sina aikoyu pangalgi masak khangi nangonda yangna sauningba natraga harawa wakal leirabadi nangonda fathaba wakal watpagi khudamni toina fathaba ngamda wakalna aikoyu namthanaba honnai adubu aikoina wakalsibu changanba pibatana wakalbu namthahalli aikoina punsida thengnaba phattabada thajabadagi wakalsibu chawkathalli mo na osok tahai nangna phattawa wakhalgi akanba safu lakpada lengdana leiba ngamlabadi matang matamna kayagi matik khudong chadrabasu nangna tawriba thabaktu kahenba ngamlot aikoigi wakal phaklang amagumbani nangi ningjaba wakalna akanba oirabadi mapali karigumba wakalna namthaba ngamlot thajabagi akanba wakalbu khangbada mateng pa wari amagi mateng lawsi khungdang amada layenglasu phahanba ngandana leiraba achauba laina naba ahal amakhak leirami laina sina maram oiraga maki hakchang pangal amata yaramde masabu aswanba oina leirami mafam kayada chattuna doktor kayada layenglamni maki anabada chauna ahongba phanglamde lalonbagi machanupa papagi layong nongbagi henjalakpa ubada awawa poklamni mapabu phandaba yade khanduna mapagi layengbagi mathaudam machanupa aduna lawni haiduna phirep leplammi mapagi layengnabagi kanagumba ama soidana thigani haiduna phirep leplammi mafam chatpagi sem saduna khongchat ama chatpagi machanupadu thoklei machanupana yumda halakpaga hatho machana mapada hai aina mafam chattuna layengba mi thibada yamna ming chatpa sadhu ama phangnarakhi magna yamna magun leiba tabis ama pirei sadhuna hai tabisina nangumna naraba mi kya ki laina phanki adubu aina si lawbagi damak achauba lan khar kongba taki ina lupagi matum jangkhai piba taki asengbadadi machanupana kanagumba sadhudagi tabistu purakpa nate magna kaitheldagi icham chamba lupagi tabis ama leiraga mapada piba khaktani adubu mapana sadhugi maramda tabada machagi wasingdu yamna thajana mapana tabistu sijinki mangba leitaba thajaba amaga loinana lalonbaduna machana piba tabistu chetna makuta paiduna maki anaba phanaba isoda thamnije maki wakal naba phagani haibagi wakalna thalammi anga thajaki tabisina mapu phangan maki wakalda nuaiba wakalna thalammi wakal du khanna tungkiba khangaude ikhara matung atai numitta thoktaba karigumba thawdok ama thoklammi tarna maki test tawa matanda doctor na angakpa phanglammi maki anaba mapung phana pharammi matam amada wakal nungaitan hinglambadu matangduda punsi hiningba amadi pangal mapung phana hinglammi adubu aikhoi isamakta hangduna yengsi makna anaba phakibagi maram karino maki tabisna phankhibra natraga makna tabistudagi phangkhiba hongdokpa wakalna makpu phankhibra ti maki thajabaduna maki wakalbu yamna luna thajanki thajabasina maki wakalde yamna akanba pangal ama hawdokanki pangalsina maki pusibu hongdokhanba amadi maki anaba phanba ngamki mapana kaidonungda khankide tabisi machanupana lawsing tawraga mangonda pikhibani karigumba asengba wa khanglamlabadi maki nungaitababu thadokpa ngamdaduna henna anaba hengalakpasu yai asumna oibagi mohta thajabasibu manghandana leiki mamal leiraba thajabasigi mapaldagi matam sangna hakchang phana pusi hingki loinana chahi kaya ama hinglamki warisina mamal yamlaba asengbabu mayamgi wahamda takli thajabada mayamgu manadaba pangal yauri thajabana punsibu hongdokhanba ngam oiba yarodaba thabakpu mai pakpada onthorei aikhoisu pangal sibu sijinnabada ninghalbaidabani aikhoina isamakta thajaba thamba ngamlabadi hakchangda amadi wakalda aikhoina pangal puthoi asumna khudong chadaba singa mayoknaba ngamgani chang naina thamba wakalbu thugaigani loiba naidaba khudong chaba singbu putokani mayamna wari sidai thajabana pusida kari awongba purakpa ngammi haibasi khanglamlani haina thajaba aikhoigu wakal khakta nate
ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ, ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜ, ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯃꯈꯩ, ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯀꯤꯕꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯩ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯎꯆꯦꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯜꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯇꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯡꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯁꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯃꯣꯡꯛꯇ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗ, ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ, ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫